Welcome to GYMSTREET info presentation and updates for this week for the Japanese community. 本日もウェビナーへご参加ありがとうございます。日本のコミュニティのウェビナーを開始させていただきます。We are so honored and also we are so grateful to be amongst the pioneers of the technology which is called mixed reality. 私たちはこの複合現実という世界におけるパイオニアとしていられることにとても誇りに思っています。So the main goal is to connect or is to unite the real world with this technology mixed reality. 私たちの大きな目標は現実世界を複合現実を使って融合させるということです。So as you all aware and you know that we have already what we call the virtual land parcels that are already in cell. These are the connection of the real world, which is Manhattan Island, which is the one that you see below, and the virtual Manhattan Island at the top. 私たちが、仮想土地の販売を続けていることはもうご存知だと思いますが、その土地は、現実世界におけるニューヨークのマンハッタン島をモデルにしております。So you might be wondering how will Manhattan virtual world will be connected or united with the real world. 私たちの仮想世界におけるマンハッタン島がどのようにして現実世界のマンハッタン島をつなげていくのかということについて興味があると思います。So with the virtual world, you will be having an access to it using your smartphone, be it an iPhone or Android phone. You will have access to the application that the company is developing for you to utilize wherever you are. この複合現実の世界というのは私たちが準備しているスマートフォンにダウンロードできるアプリによってアクセスすることができます。This application will be showing you the benefits that are around you in the real world and also in the virtual world. このアプリを使って現実世界、そして仮想世界における特典を紹介していけるアプリとなっています。So here we have a few examples that you will be able to see within your application. It will be in your mobile. You don't have to keep on with your mobile phone, but it will give you the notifications as you are around the city. このアプリをダウンロードしていると、街を歩いている中で、携帯に通知が来ます。You have an example number one here whereby the real retail store, it will be having a virtual layer that you will be able to utilize using your smartphone. このスマートフォンを使うことで、現実世界における店舗や世界に仮想世界の世界を重ね合わせることができるのです。So with this application, imagine you are around the city and it gives you a notification that around you here, there is a place where you will be able to get a free coffee. このアプリをダウンロードしていると、携帯に、そして街を歩いていると、携帯に近くで無料のコーヒーがもらえますよという通知が来たとしましょう。So with this application, it will work like Groupon. I don't know in Japan what are the applications that you utilize, but there is an application you call Groupon. It gives you notification of the great discounts and where you can buy something and get one for free. クーポンというアプリがありまして、そこで様々なクーポンが配布されるという仕組みのアプリがすでに存在します。So with the application that GYMSTREET is bringing in the marketplace is not just for users, but also is for businesses that will be able to utilize it to attract more clientele from using the mixed reality technology also. この複合現実の世界の技術を使って、ユーザーにとっての
特典だけではなく、ビジネスオーナーにとっても、多くのお客様を集客するチャンスとなっております。So we have a few number of examples here where you have the real shop and also you are able to use your phone or your smartphone or your iPad to see the virtual world on top of the real building. スマートフォンやタブレットなどを使って、実際の建物の上に仮想世界の建物を重ね合わせるということがどのようなことなのかというのを、いくつかの動画で紹介していきます。So these are some of the examples that you will find that you will be able to see when you are utilizing this application form. Not only retail shops, also financial service offering companies like Alpaca Finance, as you can see there, the Vault of Gym Network. 今見られます動画で、この仮想現実の世界を現実世界に映し出すというのを体験するというのを見ていますが、例えば今の動画では、私たちのパートナーであるアルパカファイナンスの建物がこの開けた土地に、映し出されています。So all you will require is to have your own mobile phone. That's all. And then you download the application. As you are around the city, the application will do the most of the work to show you what's there within the city in the virtual world. あなたが必要なのは携帯電話だけです。そこにこのアプリをダウンロードすることで、現実世界にいながら複合現実の世界を体験できるのです。Here's another example of a real city compared to the mixed reality city that is below. ここにもう一つの例があります。上の写真が現実世界の写真であり、下は携帯電話を使って、このアプリを使って見れる、複合現実の世界です。So really our slogan to say we are uniting mixed the real world with the virtual world. It gives you an experience that is outstanding wherever you will be in the city. この街のどこにいても、複合現実の世界を体験できるという素晴らしい経験ができるものとなっております。So, ladies and gentlemen, this is where we are heading to with GYMSTREET. And also, this is a technology that you can utilize as a user in GYMSTREET in order also to create your own legacy and make history for yourself and your families. これが私たちが見ている世界です。このようにして、私たちのあなたの知り合いや家族にとっても大きな変換点となるのです。We also have few examples to show you of this technology. この技術を皆さんに体験するために、あといくつかの例があります。So allow me to play this video, kindly watch. この動画を再生しますので、ぜひご覧ください。So this is another way of utilizing the mixed reality, bringing your brand awareness in the virtual world. このように複合現実を使用することで、現実世界におけてもあなたのブランドを多くの人に知らせることができるのです。We have a second example here. Kindly watch. 2つ目の例があります。ご覧ください。
So this is an example number 2 of the technology that is coming and the application that GYMSTREET is bringing on board that you'll be able to utilize and other users will be able to utilize. And the good advantage is that you might be the one benefiting the most. これが私たちが取り組んでいるテクノロジーの例の2つ目となります。このようなテクノロジーからあなたが利益を生み出すことができるチャンスがあるのです。We will talk about the advantages in the coming slides on why I am saying you might be benefiting the most in the next coming few years utilizing this technology. これからの数年でこのテクノロジーを使うことで、大きな利益を生み出すことができるということを次のスライドで見ていきます。So we have a third video that I want you to watch here closely. Also, another example. もう一つの例があるので、それを見ていきます。Toto je no hate zone, mali steward blbý komentov. To čo pravia druhý je mi jedno, rozšír nový svet bez hejterov. Shake, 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 tancuj celú noc, celý deň. Party dnes bude hoci kde, môžeš robiť hoci čo chceš. Heslo. Ty a ja, nemusíme riešiť druhý, keď sme spolu my dvaja. Ty a ja, baby relax, otvor mysel, to na všetkých prepája. Ty a ja, nemusíme riešiť druhý, keď sme spolu my dvaja. Čaute chalani. Čau baby. Čau. Mysel, to na všetkých prepája. Nebuď nafúčaný jak Angry Bird. Daj čo len do drink, slamka srk. Je mi jedno, či si hráči šprt. Sme takí istí, jedna krv. Nechcem patriť medzi malých haters. Keď ani ty, tak ukáž respekt. Keď ani ty, tak kľudne pri tú. Nasilí trash talk. Ty a ja, nemusíme riešiť druhý. Ty a ja. So, ladies and gentlemen, these are 3 examples of other of how you will be able to utilize this application in order for it to have a user case for a user, a retail, businesses, and so forth. この私たちが準備しているアプリをどのような利点があるのかというのをこのような動画で見ていきました。ユーザーはもちろんですが、多くのビジネスにもチャンスがあると思います。So with that being said, let's move on to the next slide. Sorry. So also here. Oh, sorry, Muri. Sorry, please go ahead. Yeah. These are some of the examples that you'll be able to utilize the application whereby you are able to see your real world city. And also when you use the application, you will see the virtual world in the using your mobile phone. こちらに見えますのも、現実世界にいながら、複合現実の世界を体験できるアプリを使って複合現実を体験できるというのを、示したものです。If you look at example number 1, you can see beyond the smartphone there is a real world, and then inside the application you are able to see the virtual or the mixed reality where there is a shop
or a virtual shop or with its own deals. 左上の一つ目の写真を見ていただきますと、このアプリを通して現実世界が見えると思われます。そしてその中に、小さい四角、黄色い四角になっておりますが、そこが、重ね合わせられている仮想現実のお店となっております。If you jump to example number 4 here, you can see on the mixed reality, there is a shop that is selling a dress and the user is able to purchase the dress in the virtual world. 右下の、4つ目の写真ですが、そこを見ていただきますと、この店舗に入店して、その後にドレスを見つけ、そのドレスを購入していることが見えます。So you might be asking, do I have to go around carrying my phone open in everywhere where I go? Absolutely not. It will give you the notification just like on your phone calls in your pocket or in your bag. You will get the notification that there is a great deal of things that you love or like in the certain space. これを見ていますと、携帯を持ちながら街中を歩いて、特典を探さないといけないのかと考えるかもしれませんが、そういうことはありません。このアプリを持っていることで、アプリが通知を送ってくれて、その通知で、このような様々な特典を利用することができるのです。And remember, our goal also is to onboard over 1 billion users to use this application. そして私たちの目標は10億人のユーザーをこのアプリを通して集めることです。And I want you to ponder on a question that I will ask right now. 今から質問を皆様に投げかけます。Out of 1 billion users and the revenue that will come in of all these users, how much of the piece of the pie that I want to participate in or grab in the next coming years? これから10億人のユーザーがこのプロジェクトに参加していきます。そのうちこの大きなパイ、商品、特典のうち、あなたはどれくらいのシェアをいただきたいと考えていますか？ Right, let's move on again. Also here you can see that this individual all the way here that we saw on the last slide where she saw this dress and she was able to purchase it. It is successful. And here you can see it's requiring the address where to deliver the dress and so forth. All this done virtually. 先ほどの続きですが、先ほど購入したドレスを家に配達するというところまでできます。これがすべて仮想世界において可能なのです。So this is an amazing technology to utilize and use in the next coming years, and also to position yourself right away for you to utilize the revenue that is coming into the mixed reality technology. これがこれから起こることの一つとなっております。このような、これから大きな利益が発生するこのプロジェクトに早くから参加することで、あなた自身も大きな利益を得ることができるのです。Okay, let's watch this other video also. Please pay attention. 次の動画を見ていきますので、ぜひご覧ください。
publicity purposes. Yeah, absolutely. This is so cool. So cool. So this is one examples of those who are really interested in building a virtual real estate business. これが仮想世界における不動産業をしたいと考えている方にとっておすすめの動画でした。Even a GYMSTREET ordinary user, this is a video that you want to watch again and again to see how you will be able to utilize your virtual land and also your virtual building that you will be that you would have developed in your virtual land. この仮想土地がどのように活用されるのか、この仮想土地に、仮想土地を使って不動産をするというアイデアを皆様によく理解していただくためにも、ぜひこの動画を何度も見ていただきたいです。So mixed reality, AR, VR, these technologies have been in the news or they've been on the articles and videos for the past years, and now they are becoming a reality. この複合現実というのは今までにも何度もニュースに上がってきていましたが、今ついに現実のものとなっているのです。Okay, let's move on to the next slide. As you can see here, you can see the virtual store and also the real store, whereby you are able to utilize the application and you see what they offer and be able to buy it virtually. ここに見えますのは、一つのロケーションですが、この一つの場所で現実世界のお店と、仮想世界の店舗というのを同時に体験することができるのです。Imagine living a lifestyle whereby you have the real world and the virtual world, and in the virtual world you can transact and do business wherever you are. あなたがどこにいても、この現実世界と仮想世界を同時に体験できるというのを想像してみてください。So with this technology, we are just in the discovery phase whereby we are saying this is what the world is developing or the technology is coming. And also, there are already companies that have utilized this technology, of which you are one of the pioneers of this amazing technology. これが今世界で、進められているテクノロジーなのです。そしてすでに企業が、このテクノロジーを使ってビジネスを始めています。あなたもその一人になるチャンスがあるのです。People are able to utilize the virtual world to purchase, for example, here on this one that you're looking at, they are selling like phones, laptops, iPads, and so forth, and MacBooks, AirBook. You are able to buy it on your phone, just like as you are seeing here, and also it can be delivered to you physically. このように仮想世界で携帯電話などを購入することもできますし、それを実際に家まで送っていただくこともできるのです。Let's be honest with each other. We are already doing the online transactions on a day-to-day basis, whereby you have an application from your supermarket and you just buy and they deliver to you. But with this one, there is an immense experience for you to feel like it's real. 今現在においても、ネットでショッピングをするということは可能です。しかし、この複合現実を使用することで、皆様の経験、体験というものが全く違ったものになります。I spoke of an experience that I had on the AR office table that I wanted, and I was looking at using the AR, and I could see the quality. I could see how it looks like every corner and how it's designed, just using the mobile phone to check it out. 彼は実際にこの AR の複合現実の世界を経験しましたが、携帯電話を使って店舗の隅々まで本物のように見えるということが体験できました。
So we are not talking about the technology that is yet to come. We are talking of a technology that is already here. And now the question is, how do you position yourself as an individual to benefit or to create wealth using this technology right away? 私たちは将来の技術について話しているわけではありません。このテクノロジーはすでに存在しているものであり、大切なのは、あなたがこのテクノロジー、新しいテクノロジーからどのように利益を生み出すことができるのかということです。There is another video here. Kindly watch, please. さらにもう一つ動画がありますので、ぜひご覧ください。So with the same application, you'll have the immersive virtual world where you'll be able to do all this. You visit a virtual store and have this experience in a showroom. この複合現実を使うことで、携帯電話を通して、この仮想世界の店舗を、このように今見ました通り、体験できるのです。My question to you is, I want to challenge you not to look at yourself as just a normal user, but also as a wealth creator. How do you position yourself to become a wealth creator with this new technology? ここで大切なのは、あなた方にはただ、この新しい技術のユーザーになってほしいわけではありません。この新しい技術を使ってどのようなポジショニングをするのか、どのようなことを、この新しい技術をするのかということで、利益を生み出してほしいのです。One of my mentors usually says, if you want to create wealth for yourself and the generations to come, identify the trends in the marketplace and position yourself to become a wealth creator in that space as a pioneer. 大切なのは、これから来るトレンドというのをしっかり見極め、そこで正しいポジショニングをし、あなたの世界を作り出すことです。So, the key or the challenge is to position yourself to be a solution provider and not just a consumer, but also a solution provider on this new technology. 大切なのは、この新しいテクノロジーを使ったポジショニングを正しくすることで、解決策を他の顧客に提供できるような存在になることです。Okay, let's move on to the next slide and see what we have. 次のスライドを見ていきましょう。And not only looking at the retail stores or cities, but also with this mixed reality, we also have this technology in the residential area. 街の店舗だけではなく、住宅地においても複合現実を使用することができます。So with this application, you have the GPS coordinates aligned also with this application so that you can fully utilize it wherever you will be in that particular city. このアプリを使用することで、その街においてどこにいても、この仮想現実の世界を体験できるのです。So if you can take a look at this slide here, you can see that in the real world, this building is situated right here.
ここに見えます通り、この右上の建物は、左のマップにおいて表示されている場所に、位置しております。And when you tune in into your virtual reality application, you will see that in this building, the virtual building is this one that is below. そして仮想現実アプリを使用することで、右上にある建物が右下にある建物に、取って代わられるのです。So the real estate passionate entrepreneurs amongst yourself have a higher chance of creating also the virtual real estate business with this technology. この新しい技術を使って仮想世界においても現実世界のような不動産を経営することが可能なのです。So this is another second example that you can look at it here. A city here where you are able to see the exact location of this particular street and a building, and also the virtual world on this particular street. こちらに見えます東京の例でも、右上の現実世界の、通りを右下の、仮想現実の世界を重ね合わせることができるのです。So within the Minato city, you will be able also to see wherever street you will be, you are able to see the buildings, the physical buildings, and also the virtual world or virtual buildings on top of the virtual or real buildings. 現実世界のどこにおいても、現実世界を体験するとともに、そこの上に重ね合わせられる、仮想現実の世界というのも同時に体験できるのです。So this is the application that right now the company is busy with developing it for you in order for you to utilize it. You don't have to think about the expenses on the development of the application, but you can position yourself to become one of the real estate entrepreneur with this technology. 今私たちが準備しているこの新しい技術を使って皆様が不動産業における新しい起業家となることができるのです。So the goal is to do it together rather than to say, okay, there is a new technology. How do you become a pioneer in creating wealth for yourself and the generations to come? But GYMSTREET says, let's come together and we will develop this. We'll put together an infrastructure and develop it, and you can utilize it to create your wealth. このようなことを一人でやることは非常に難しいです。ジムストリートとしては、このようなことを多くの人を集めて同時に行うことができるチャンスを提供しています。All right, let's move on to the next slide here that you can see for yourself here. Another video, please watch and pay attention. 次の動画を見ていきましょう。Hi, this is Camry from Torch, and today I'm showing you an example of a real estate use case for augmented reality. We sat down with realtor David Gamble and learned about the relationships he creates with his clients and how important it is for him to act as a resource for them throughout the home buying process. This concept is designed to initially be experienced at an open house and give visitors the chance to learn more information about the houses in the area while waiting for a chance to talk to the realtor himself, or even to learn more without talking to anyone. In this app, we can see some highlighted houses being shown from the surrounding area because David let us know he often gets clients that want to see similar houses near the current open house. They hover over a photo of the house, and hanging down in front is details about the house like price and number of rooms. If we look above, we can see that we have the option to filter the listings. I'm going to choose 2+ bedrooms so we can see the results change in front of us. Awesome. Let's try that one more time and select 2+ bathrooms to see that change. It's really cool that we're curating our results here. Let's try tapping one of the houses and seeing what happens. Looks like the house is growing larger and the current details expanded while also giving us more details specific to this house. On the left, we can see a mortgage specialist who can help us secure loans if we need one. And on the right, we can see a few photospheres taken from inside the home.
Let's select one of the photospheres and enter our potential new home. We now have a fish-eye view of the space reusing 360 images realtors use all the time. Now that I have an idea of what this property looks like, I'm really excited to see the place in person. So I'm going to try and schedule a meeting with this realtor by selecting on his card that's been hovering. This takes us to his personal website where we're able to contact him directly. I hope you liked this project example that gives realtors an interactive way to connect with home buyers with additional resources and information. If you'd like to see some more, be sure to check out our website, torch.app, and our other use cases on YouTube. Thanks for watching. Bye. So as you can see for yourself, this one of the examples of keeping it real in real estate virtual world. これが、仮想世界をどのようにして、現実世界において使うことができるのかという例の一つとなっております。As I've already mentioned, that this technology is not something that is yet to be developed. It's already there. As you can see, these practical examples right now with videos. すでにこのような実用的な動画というのが準備されていることがこの動画を見てもわかります。So, as a user or as a real estate or virtual land owner, you are at the upper hand for you to provide solutions and services to the marketplace and be a revenue shareholder of this technology in the coming years. この土地の保有者として、様々な解決策やサービスを、世界に提供することで、そこから多くの利益を生み出すことができるのです。So, Hi, this is Kate. So with that being said, let's look at the roadmap of GYMSTREET and how you can position yourself and utilize what GYMSTREET is already implementing so that you are at the upper hand in order to benefit in this mixed reality technology. これからジムストリートの将来というのをロードマップを使いながら見ていきます。このように将来の像をすでに知っておくことで、将来どのようなポジショニングをして、このチャンスを最大限生かすことができるのかということを準備することができます。So with this 2 years, 2024 to 2025, this is where we are heading to launch the Metropia Tokyo app application, which will be our first case study of this technology within GYMSTREET. 2024年、2025年の2年間のうちに、この東京メトロピアというアプリを、のサービスを開始したいと考えております。これは、私たちジムストリートによる、最初の、使用版ということになります。So with Metropia portal also, that will be launching also this coming, is either this year or next year, you will be able to utilize this technology in Tokyo and also in Metropia portals. このメトロピアポータルというサービスも、今年または来年、準備されます。そして、このサービスを、東京で使用することができるのです。There is also already a survey that the company has started to do in Japan, started with the Japanese community leaders and also going to Korea leaders and every other leader in the cities in Tokyo to find and identify how best we can utilize and give the marketplace what is required or needed for us to give you a good product. 日本や韓国においての市場調査というのも日本のコミュニティリーダーなどとともに行われています。And not only that, we are looking also to the launching of the advertising opportunity where you will be able to offer or allow advertisement in your virtual land or your building this year or 2025. この次のステップとしては、広告業というものがあります。これも2024年、また2025年に、
開始されるように準備しております。And guess what? Who will be benefiting the most on the advertising opportunity in creating their own passive income? この広告業という、仕事において誰が一番利益を生み出すことができるでしょうか？ It's you who takes action and advantage of this new technology by becoming a pioneer. それはこのチャンスを最大限生かすことができる、そしてパイオニアとして生かすことができるあなたなのです。And also the long-awaited opportunity that is coming and that the company is working towards is to roll out the virtual buildings in 2024 to 2025. そして2024年から2030年までの間に、仮想建造物の導入を進めていきます。And who will benefit the most with the rollout of virtual buildings in these coming few years? It's you and your partners and everyone else within the GYMSTREET community that has land ownership. この仮想建造物の導入によって一番利益を生み出せるのもあなたやあなたのメンバーであります。この土地をすでに確保しておくことで、このチャンスを生かすことができるのです。And looking at, and also remember that our land parcel maximum is 210,000 maximum. So if it's sold out, it means that the value of the virtual land will appreciate. 今販売されております仮想土地は21万区画という制限された量しかありません。ということは、これからこの限られた土地でありますので、この価値が上昇していく可能性が高いのです。Giving you a huge advantage as an action taker and also as an entrepreneur. これはあなたにとても大きなチャンスがあります。あなたはこのチャンスを生かし、起業家として最初の一人として利益を生み出すことができるのです。Now let's look at 2025 and beyond, 2025 and beyond. What is GYMSTREET preparing and working on behind the scenes? では、2025年以降、ジムストリートがどのようなことを準備しているのかというのを見ていきましょう。is to develop the Korea market, Vietnam, China, and USA market. それは、韓国、ベトナム、そしてアメリカの、市場開発というのを進めています。Where will you be when we have opened up much more marketplaces in the world? より大きな市場が開かれるとき、あなたはどうするでしょう？ So people will be able to utilize the technology in Japan, Korea, China, USA, and other different parts of the world using this application, mixed reality application that is coming. これから来る、複合現実のアプリを使って、日本だけではなく、韓国、ベトナム、アメリカなどで、大きな市場が開かれるのです。So now let's look at the value of the virtual land that is offered within the GYMSTREET. では、私たちが提供しています仮想土地の価値というのを見ていきましょう。If you look at where we are right now is currently valued at $144. 現在の仮想土地の価格は1区画あたり$144となっております。And then if you look at Manhattan, which is the real island that we are laying our virtual world on top on, it is just looking at the rentals, you are looking at $62 per square meter a month. 私たちのこの仮想世界の土地を販売しているモデルとなっています、マンハッタン島の、平均賃料は1平方メートルあたり$62となっております。
So an average retail rental out per month in Manhattan, it's worth $62. And also looking at the value of a land parcel within Jim Street, it's $144. And look at the size of this land parcel is $264. That's the area. Yes. Oh, sorry. The area of a land parcel within Jim Street is 264 square meters. OK。ジムストリートで販売しております土地の面積というのは、1区画あたり264平方メートルとなっております。So if you compare Manhattan rental of 100 square meters is an average of $6,200 per month. このマンハッタン島において、店舗面積が100平方メートルの場合、毎月の賃料は$6,200となります。And you as a virtual landowner of Manhattan who bought this land at a minimum price of $144, do you see the difference between this land parcel and this for rental? この一つの土地区画を$144という低価格で購入していただいたあなたは、一つのこの土地区画が持っている264平方メートルという大きな土地が、どのような収入につながる可能性があるのかというのをご理解いただけますでしょうか。So if you compare the real one and the virtual one, you can see the difference and who has the upper hand and advantage right now. この現実世界のマンハッタン島を見ながら、この仮想土地を見ていくことで、あなたがどのようなチャンスが、目の前に広がっているのかというのを理解していただくことができるでしょう。So once the land parcels are sold out, remember the price index will take the price to $300 minimum, $300 average, which means that one land parcel will be worth much more than the amount you used to purchase your land parcel. この土地区画が、売れていくにつれ、最終的には、土地区画が、1区画あたり$300という価値になります。So let's look at also at advertising. Before I look at this, let me emphasize on this. Remember the examples that we shown you in the previous slides of the city buildings and so forth with the virtual world layer. You will be able to utilize to have virtual land buildings built on your land parcel. 最初に話しておりました、現実世界に複合仮想世界を重ね合わせるというのを覚えていますでしょうか。So when a retail store wants to rent out your space or your building, you are collecting monthly rental income on monthly basis. そしてこの仮想土地を使って、ビジネスを行いたい方に、この土地を、賃貸することで、毎月収入を得ることができるのです。And the beauty with it, you don't have to do the admin work. The smart contract, the blockchain technology will handle the transaction on your behalf. そして、このブロックチェーンがあなたのために、決済などは、ブロックチェーンに任せても良いのです。And not only that, also you have an advantage when it comes to the advertising cost that we spoke about in the previous slides, and this slide we will touch on it now. では、マンハッタン島での広告費というのを見ていきましょう。Timo did a research and put together this information for us to know exactly how much does it cost to have a billboard in Manhattan. As you can see in New York there, you can have a billboard costing between $4,000 to $25,000 a month just to put an ad. マンハッタン島での広告費というのが、
いくらくらいになるのかというのをティムールが調査しました。一つの大きな広告を、1ヶ月間、保有するには$4000から$20,000の費用がかかります。So imagine having a virtual billboard for yourself in the virtual world that is yours, and you offer it for advertisement, and companies come and put their ads on your billboard, and you collect the residual income or passive income without you doing anything. そして仮想現実においても、あなたの仮想土地を活用して、広告を、準備することで、それを他の会社に賃貸することで、受動収入というのを受け取ることができるのです。And also, Timo did this research where he identified, where he discovered that in Times Square billboards, you can only get that space for $150, and your ads will be shown just 15 seconds in an hour. ティムールが調査しましたが、タイムズスクエアにおいては、1時間に15秒間だけの掲載時間でも、1日に$150という費用がかかります。So 15 seconds divide by 30. If you can look at it in 1 hour, you just have an ad and it's costing $150. It's short for 15 seconds. How many ads in an hour will be in that billboard? 1時間に15秒しか、掲載しない広告が1日に$150も払わないといけないのならば、その広告を持っている人は、1日丸ごとでいくらほどの収入が得られるのでしょうか。If you can see here also there is the billboard costing here, that is the third example. It says that their prices are $500 per day for your billboard. And you've got options either to show a video or a photo. Just $500 per day. もう一つの例を挙げていきますが、1時間あたり60秒、1時間に1分しか掲載されない広告の場合、それだけでも1日に$500という費用がかかるのです。And remember, our goal is to onboard over 1 billion users within GYMSTREET. 私たちの目標は、ジムストリートに10億人のユーザーを招待することということを覚えておいてください。Therefore, creating a lot of traffic in our mixed reality application, that means that now you will have a better opportunity, a better chance to position yourself even to beat the Manhattan billboard advertising cost. この大きなユーザー数ということは、この仮想世界においても大きなユーザーのアクセスがあるということです。それを使って、うまくポジショニングすることで、今の広告業の例のように大きな利益を上げるチャンスがあるのです。So if you look at the Times Square average daily user visitors there, or people moving around the streets of Times Square, you are looking at an average of between 100,000 to 400,000 people per day. タイムズスクエアの1日の平均訪問者数を見ていきますと、平均して10万人から40万人の方々が毎日訪れるということになります。And when we build our community to 1 billion users of this application, imagine what will happen to these numbers compared to what is happening in Times Square. この私たちのユーザーが10億人に到達した際、この今見ていますタイムズスクエアのグラフに比べて10億人のユーザーだと、この訪問者数というのはどのようなものになるのか想像してみてください。You know, the power of blockchain is to empower people to become their own banks and to become control or to take ownership of wealth creation. Sorry, could you repeat that, please?
The power of blockchain is to empower an individual to create wealth for themselves, and also it gives power back to you. ブロックチェーンの、大きな力の一つは、多くのユーザーがそれぞれで、自分のやりたいことというのを達成することで、So meaning that the revenue through advertisement, すべての人を集める。so meaning that Sorry, go the revenue of advertisements, rentals, and building offers and so forth, it's totally decentralized with this technology within GYMSTREET, because you are in ownership of virtual land. You will be in ownership of your building. You'll be in ownership of the billboard in your building, meaning that you collect the revenue. You are the one who will benefit the most in this technology. 今まで見ていきました広告業や不動産業というのも、このブロックチェーンを使うことで、あなた自身が、この利益を受け取るということができるのです。従来の世界だと、間に中間業者などが入ってきますが、ブロックチェーンだと、直接あなたがこの利益を受け取ることができるのです。So the other thing is, what value do you think augmented reality features and experiences offer you as an individual, not just as a community? このコミュニティとしてではなく、あなた自身がどのようなことができるのかというのを考えていただきたいのです。If you take a look at what we are doing in the past weeks, we have been focused on research and also investing a lot of time in the concept, and also making sure that we are bringing to the marketplace what the markets want. 私たちはこの数週間、コンセプトとリサーチに、多くの時間を費やしてきました。So we are putting together a concept or ideas that will enable you, not just the company, but will enable you and your partners to benefit the most in the next coming years. このように、うまく、研究することで、私たちがこれからどのようなステップを積んでいくことができるのかというのを考えていくことができるのです。I have a question to you. Do you own the virtual land already that you'll be able to utilize to create your own passive income in the next coming years? これから、受動収入を得ることができるであろう、元である、この仮想土地というのはすでに保有していますか？ Have you positioned yourself to get your own virtual land, whereby you will have your own virtual building that you'll be able to offer it out in the marketplace for renters, and in order to create yourself a passive income? この仮想土地を使って、企業に賃貸することなどのポジショニングをうまくすることで、受動収入を受け取ることができるのです。So there is so much value that this technology is bringing on board, not just for specific companies, but also for an individual like you and me in the marketplace. 大きな企業だけではなく、私やあなたのような一般の人々もここから大きな利益を生み出すことができるのです。So why are we doing this as GYMSTREET? Why are we doing it now? なぜ私たちはこういうことを今やっているのでしょうか？ This industry is still new, is still fresh. So you are amongst the pioneers if you say yes to this technology today. この業界というのはまだ新しいものであり、今、あなた方が参加することで、最初のパイオニアとなることができるのです。If you look at other technologies and industries are already, they are so overpopulated right now. And you look at the mixed reality, it's a new and fresh industry that is waiting for pioneers like you and me, risk takers like you and the company GYMSTREET.
もうすでに存在している他の業界というのは、すでに多くの人で飽和しております。しかし、この拡張現実の世界というのはまだ始まったばかりなので、私やあなたのようなパイオニアが最初の一人となることができるのです。Why is GYMSTREET doing this? It's doing this because the desire and the drive of our CEO is to give you an opportunity to be a leader of the mixed reality technology. なぜこんなことをしているのかと言いますと、私たちの CEO は、あなたがこの新しい拡張現実の世界におけるリーダーになってほしいと考えているからです。So with that being said, as you can see for yourself, we are expanding the team also to bring on board a number of expertise who are the excellent service providers in the development of the mixed reality technology. 私たちはそのためにチームを拡大しております。AR の世界に強い企業に対して面接や採用説明会などを実施しております。So as you all are aware that we already have an in-house developers company, which is Cortex, led by Atash in Armenia. We also have the visual effects company in Bulgaria, which is IMFX. Now we also looking at other expertise to bring on board in order to give you and the market the best application and product that is user friendly. 私たちはすでにアルメニアにありますコーデックスやブルガリアの会社などとすでにパートナーシップを築いており、一緒に働いておりますが、それをさらに拡大するため、他の企業も招待しているのです。I hope you can see the heart and the passion of the corporate team in GYMSTREET that yes, we need this for us to be able to deliver the right product and the right service. We need the expertise that are in the marketplace. 私たちのジムストリートのチームの情熱というのが分かっていただけましたでしょうか。私たちはそのために多くのエキスパートなどを招待しているのです。So with all that being said, ladies and gentlemen, we are still yet to bring an amazing product and to work together. As you can see, 2024 has so much in play right now. We are looking forward to build this together and build a community together, not just the products and also a community together. 今まで見ていきました通り、様々な準備を続けておりますが、これはコミュニティが、共に協力することで可能なことなのです。So this year, if you can take a look at this, we already have the land and we want to be able to have sold out our land parcels in order for us to have the concept and the research done on time also, and also the GPS integration this year. 私たちはすでに土地の販売というのを開始しており、コンセプトとその研究も私たちはすでに行っております。さらに GPS の統合というのも開始しております。We already spoke about the recruitment of the other expertise and other skills that we need in order to achieve our vision, our goals, and the products that we want to bring in the marketplace. And also when the land parcel is sold out, we will start selling virtual property and open the marketplace for you. 今話しましたリクルート採用の話ですが、様々な分野の、専門家の方々を招待することで、私たちが達成したい世界というのを作っていきます。そして、すべての土地の販売が完了した後、不動産の販売を開始し、市場を開きます。And also we're looking at Metropia and Codex bringing also the application, the Tropia application for real shopping lifestyle and also augmented reality shopping. コーデックスとの協力のもと、メトロ
ピアアプリを使って、このショッピング AR 複合現実での買い物ができるものを作っています。And also, with that being said, also we are looking at an onboarding over 200 shops and restaurants in Tokyo. そして、東京で200の店舗やレストランとともに、使用期間、このメトロピアアプリを試していくというものを始めていきます。You are in for a treat in order for you to lead the space of virtual marketplace in Japan. この複合現実における市場をリードするチャンスがあなたにあるのです。So this is what we are working on that is being done behind the scenes. The corporate team, the management team, they are busy on a day-to-day basis to make this to become a reality and be fruition. そして、この私たちが話している世界を現実のものとするために私たちは日々働いております。As we already spoke about the roadmap next year, going forward, we're looking at Metropia business at management properties, virtual land management properties, and also design generators and so forth. That will be coming soon. この不動産というのをどのように最適化していくのかというのもすでに準備を開始しております。And we are looking forward to having unleashed an opportunity for brands or companies, businesses to buy or rent properties in our mixed reality virtual world. そして私たちの複合現実の世界に参加したい企業は、私たちの不動産を購入または賃貸する必要があります。So imagine when the brands companies come to buy now, who will they be buying from? この新しく参入してくる企業が不動産を購入しないといけないというルールがある以上、その購入は誰から購入するのでしょうか。Who will they be renting space or building from? 誰の土地を使って建物を建てたりするのでしょうか。Only from you who are action takers and who are positioning themselves to become the pioneers and the leaders of this new technology. この新しいテクノロジーの世界でパイオニアとなるあなたが今土地を購入することで、そのように自分自身をポジショニングすることができるのです。So as we are about to end our call for today, and let's look at what Steve, our first reaction when he saw the iPhone. 私たちの本日のウェビナーが終了する前に、マイクロソフト CEO が、iPhone の初代が発売された時のリアクションがどうだったのかというのを見ていきましょう。Let's watch. $500 fully subsidized with a plan? I said, that is the most expensive phone in the world, and it doesn't appeal to business customers because it doesn't have a keyboard, which makes it not a very good email machine. Now, it may sell very well or not. We have our strategy. We've got great Windows mobile devices in the market today. You can get a Motorola Q phone now for $99. It's a very capable machine. It'll do music. It'll do internet. It'll do email. It'll do instant messaging. So I kind of look at that and I say, well, I like our strategy. I like it a lot. Boris, do you mind translating? Did you hear what he said? Yeah, I'll do that. 今のがマイクロソフトの CEO でしたが、彼は$500でこんな小さなキーボードもない機械なんて売れるわけがないと話しておりました。で、マイクロソフトは$99でボタン付きのものを販売しており、それですでに音楽やメッセージなどを楽しむことができるので、私たちの作戦の方がいいに決まっていると彼は話しておりました。So let's look at the difference of the margin growth between the Microsoft and the Apple company right now. では、Apple と Microsoft が今どれほど成長したのかというのを見ていきましょ
Since 2007, Microsoft has grown by 1,232%. 2007年からマイクロソフトは1235%も成長しました。How about the app company that he was laughing at when they were launching their first iPhone? それに対して、最初の iPhone を販売していた Apple をバカにしていたマイクロソフトの CEO でしたが、その Apple はどれほど成長したでしょうか？ The app has grown by 4,075% compared to Microsoft that has grown by 1,232%. Can you see the difference? Just because someone does not see the vision or the idea, they tend to take it lightly. この Apple は、2007年から4000% 以上、40倍以上の成長を遂げました。ここで皆様に理解していただきたいのは、他の人がそれを見ることができないからといって、その成長が起きない、発生しないというわけではないということです。So with that being said, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us today. As you can see for yourself, this is a great, amazing technology that is here for you to utilize. これで本日のウェビナーは以上となります。私たちの新しいテクノロジーがあなたにどのような影響をもたらすことができるのかというのを少し理解できたでしょうか。So for some of you that are on the call today and you might be asking, how do I take part? How do I participate within this GYMSTREET? How do I get started? このウェビナーに参加していただいた皆様の中にも、このプロジェクトにどのように参加することができるのかと考えている方もいるでしょう。Please go to the sponsor that invited you to this call or a partner that invited to this call and register your account immediately. このウェビナーに招待していただいたあなたのパートナーの協力のもと、ぜひあなたのアカウントを開いてください。All you need is just your email address and your password, register your account, and once you have done, make a decision to say you want to get yourself land parcels, and not just only land parcels, we've got what we call super bangers within GYMSTREET. メールアドレスとパスワードを設定するだけでアカウントを作成することができます。そして、ぜひ土地だけではなく、マイナーとともに購入できるバンドルというのをぜひ購入してください。So you choose how much land parcels that you want, and then you can make a decision based on how many land parcels that you want. And also we have what we call the dual miner. Muri has already mentioned it, where this gives you an opportunity to earn GYMSTREET token as a reward and also file coin as a reward on a day-to-day basis while we are yet to develop the buildings. この土地区画をいくつ買いたいのかというのを考えて、そしておすすめはこのバンドルとなっております。本日はあまり話しておりませんが、このデュアルマイナーというものが一緒についてくるバンドルでありまして、そこで様々な特典を得ることができます。報酬を得ることができます。Why super bangles rather than buying one land parcel? The good thing is that the value of a bangle is kind of like giving you an advantage to get more at a certain price rather than at a price of the original price when you are buying individually. なぜバンドルをお勧めしていますかと言いますと、元々の価格より、バンドルでセット価格として、購入することができ、よりお得に購入できるからです。So that's the advantage of it, of getting yourself these super bangles at a great value. これがスーパーバンドルなどの、セット価格を活用する、特典となります。And also for some of you who don't know about this, we've got what we call a mystery box that is offering you an opportunity to play it using GYMSTREET token
you can be lucky to win specific land parcels. If you are taking this one, you have 100% chance to win a land parcel and a jewel miner. And if you play this one, you have 100 chance of winning, of getting the Super Bango R6, 100% chance. And also there are a few chances for you to get even much more. If you look at this one, $35,000 worth of the Super Bango, you have the chances to get all this. まだご存知でない方もいらっしゃるかもしれませんが、私たちは現在、ジムネットトークンを使用して参加できる宝くじというのを、というキャンペーンを行っております。その宝くじで、土地価格や、先ほど話しましたバンドルなどが当たるチャンスがあるのです。So the amount that you play with, it gives you an opportunity to get a specific Super Bango, win it, just like we do the land raffle also. It's more like that where you play with it and get a chance to win as much as you can. この宝くじ、ミステリーボックスも様々な、価格、ジムネットトークンの使用料というものがありますが、ぜひそれも使って遊んでいただきたいです。And as we are about to close our call for today, please note that we are left with few land parcels to jump the price to $209. ぜひ、皆様に、言っておきたいことは、あと少し、土地区画が販売されますと、現在の価格である$144から、価格が$209に上昇します。そのため、今がお買い得なチャンスとなっております。So once 50% of the land parcels is sold out, the land price, starting price will be $209. すべての土地区画のうち 50% が販売されると、区画あたりの価格が$209に上昇するのです。So if it's your first time to be on the call, it's the time to take action right now to be able to purchase the land parcel at $144 right now. 本日が、ウェビナーに参加するのが初めてだった方は、ぜひ今がチャンスなので、土地区画をご購入ください。You might be asking and saying, how long will this price take for it to go to $209? We don't know if the land parcels are sold out to 50% today or tomorrow or next week or next month. The price will jump to $209. So take action as soon as you can. この価格が$209にいつ移行するのかというのは、今日なのか明日なのか来週なのか来月なのか誰もわかりません。しかし、このチャンスをものにするためにぜひ今ご購入ください。So, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us for today's call. We are looking forward also to adding much more value to the community and also in the marketplace together. 本日はご参加ありがとうございました。これから皆様と共にこの市場に大きな価値をもたらしていきたいと考えております。So as for now, thank you so much. We are looking forward to seeing you at the top where you belong because the bottom is overcrowded. And you shouldn't forget the land raffle, right? Yes, we'll do it after here. Okay. はい。今参加することが、とても大切なことになりますので、ぜひご参加ください。これから土地の抽選があります。